Komunidade kapitál Dili preokupa ho folin sasán ne'ebé kontinua sa'e iha merkadu no loja sira. Negosiante no komunidade hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho sasán nesesidade báziku ne'ebé daudaun ne'e kontinua sa'e iha merkadu, loja no supermerkadu sira, hodi fó impaktu ba sidadaun ne'ebé loke negósiu ki'ik iha kapitál Dili. Situasaun ne'e afeta maka'as ba povu ki'ik nia moris loroloron, liuliu komunidade ne'ebé loke kioske hodi sustenta moris. Tanba ne'e, negosiante sira husu governu atu kontrola hodi bele normaliza fali folin sasán iha merkadu. Sira iha toko boot ne'e fa'an kuarter ona, falun ida, fa'an kuarter, sekitar ba ami fa'an hira. Uluk se 10 sen, agora sa'e ba kuarter ona. Ne'e ami fa'an la di'ak ona, sira mai emu mós la di'ak ona, tanba ami fa'an 30 sen ona. Tanba ami nono bee manas. Hanesan sigarru, masin-midar, jarinso, mina, mina-te'in. Ne'e fó impaktu ba, afeta ba hanesan ami ne'ebé mak hanesan negosiante, hanesan negosiante ki'ik. Ne'e ami hanesan hetan rendimentu mós hanesan ki'ik liu uitoan, menus liu. Kompara uluk ho agora, ya uluk sente hanesan di'ak, agora ne'e hanesan ante be tama tiha COVID, to'o bis COVID remata, mais agora COVID parese sei sirkula sei iha, mais kompara ho uluk, uluk mak hanesan di'ak liu duké agora. Governu atu haree no tau matan ba ita-nia presu sasán sira, liuliu presu mina, mina karun-niu, ami atu halo hanesan modo ruma iha uma mós, ami tenke ser hemat-hemat uitoan. Para husu ba governu atu tau matan ida-ne'e para fulan kotuk ka ba oin hanesan ne'e ita-nia presu sasán sira bele tun uitoan para ami hanesan povu ne'e bele hola netik buat ruma ami han mós sustenta uitoan ami-nia moris. Fulan-fulan ita sosa hanesan pak ida, ita sosa hanesan lusin ida. Agora ami labele sosa hanesan ne'e ona, tanba ita tenke ser konsidera folin sasán sira seluk nian. Oke. Entaun ida-ne'e iha impaktu boot ba ami-nia uma laran. Liuliu ita simu osan uitoan, sasán sira karun liu ita-nia saláriu ka ita-nia osan tama ne'e, entaun ida-ne'e impaktu boot ba ami-nia moris. Oke. Presu sasán iha merkadu hanesan mina sona, ne'ebé uluk folin dolar amerikanu 5, daudaun ne'e husi dolar amerikanu 11 sa'e to'o 16. No foos kilu 30, ne'ebé uluk folin dolar amerikanu 14, agora sa'e ba dolar amerikanu 16. Ekipa kobertura, GMN.